Hea on nagu seda välja taas öelda ja ole hea kõnelema seda, mida Jumal on su südamesse pannud. Nii, suur tänu kutse eest ja selle võimaluse eest siin olla. Ma olin teie keskel, mis oli vist äkki kuskil pool aastat tagasi või. Ja siis mainisin, et minu esimene kord teie keskel on väga, väga kauges ja hallis minevikus, on nimelt aastast 1993. Nii et see kogudus oli üks esimestest, kus ma üldse sõna võtsin, see oli üks mu esimestest jutlustest, mida ma pidasin, noh, võibolla ma ei tea, äkki 10. või 15. jutlus üldse. Ja on hea meel teie keskel olla, ma küll sellest ajast mäletan ainult mõningaid üksikuid. Raja perekond vist oli üks nendest ja mõned vanemad jubilarid ja mõned üksikud veel, kes sellel ajal siin olid. Maja nägi hoopis teistmoodi välja, mul on nii hea meel näha seda, et on arenenud kõik, mis puudutab välist ja on hea meel näha seda, et siia on tulnud terve suur hulk uut rahvast. Ja ma usun, et sa oled õigis kohas. Ma usun, et Jumal on siit siia pannud ja et sul on mingi eesmärk, mingisugune funktsioon siin. Eelmisel korral ma rääkisin koguduse missioonist tervikuna, et milleks meie üheskoos kutsutud oleme. Täna ma tahaks teha selle asja hästi individuaalseks ja isiklikuks, mitte individualistlikuks, aga individuaalseks. Need on täiesti erinevad asjad. Ja ma tahaks rääkida sellisest teemast nagu vaimulik küpsus. Vaimulik küpsus, mida me absoluutselt kõik vajame ja eriti praegustel aegadel, kus tundub, et on ümberringi, nii nagu pastor Kristjan juba ütles, et seda stressi taset, mõnedel on see osuti punases olnud juba pikka aega, mõnel on seal kuskil kollase ja punase piiri peal kõikumas, kuidas kellelgi keerulistel aegadel Jumal otsib tugevaid, küpseid kristlasi. Võid sa vähemalt öelda selle peale? Aha, on säästu aamen. Et kui nagu täispikk aamen on verbaalselt liiga kulukas, võibolla lausa ekstravagantne ühe ugrimugrilase jaoks, et siis aha, on nagu säästu aamen, see üldiselt ka enam vähem ajab asja ära. Jumal otsib praegustel keerulistel, kiiresti muutuvatel aegadel stabiilseid, küpseid kristlasi. Ja ma alustaks sellisest kohast, mida ma usun, et kõik te teate, aga ei ole sellest pääsu, ette loen ma selle ikkagi. See on Efesuse kirjast ja 4. peatükist ma loen salmid 11-15. Efesuse 4, 11-15. Öeldakse, et tema on see, kes on pannud mõned apostleiks ja mõned prohveteiks ja mõned evangelistideks, mõned karjaseiks ja õpetajaiks, et pühi inimesi, siin ma alati teen pausi, no peaaegu alati ma arvan, ütlen, et kes on need pühad inimesed? Need pühad inimesed on kõik ülejäänud kristlased, kes ei ole apostlid, prohvetid, evangelistid, karjased või õpetajad. Ehk siis kõik, mitte keegi pääse, keegi ei öelda, et see pole minu jaoks, minul on indulgents, ei puuduta mind. Et pühi inimesi, ehk siis kõiki ülenud kristlasi, valmistada abistamistööle Kristus ihu üles ehitamiseks. Nii et kogudus, kui Kristus ihu saab üles ehitatud. Mil moel? Üks osa sellest on see, mida ma täna räägin siin. Kuni me kõik jõuame usu ja Jumala poja tundmise ühtsusesse, saades täis meheks Kristuse täis ja mõõtu mööda, et me ei oleks enam väetid lapsed, keda pillutab ja kõigutab iga õpetustuul, et inimliku pettemänguga eksitusse kavaldada, vaid et me tõtte rääkides armastuses kasvaksime kõigiti selle sisse, kes on pea, Kristus. Mina oma konspektis olen selles tekstis alla jooninud kaks kohta. Salm 14, et me enam ei oleks väetid lapsed, ja salm 15, teine pool, kasvaksime kõigiti selle sisse, kes on pea, Kristus. Eks siis Jumala tahe on see, et meie ei jääks vaimulikeks beebideks, ega vaimulikeks teismelisteks, või et me kasvaksime nii nagu siin öeldakse lausa Kristuse täiuse täis ja mõõduni. Ehk siis, et sa saavutaksid täieliku maksimaalse vaimuliku küpsuse taseme. Üks selline ninakas ennast täis linnavurlest turist läheb väiksesse maakohta ja seal on selline, noh, mitte just nagu kõige parketti kõlbulikuma olekuga vanamees kuskil poe ees istumas ja noh, turist siis niimoodi ülbelt, et noh, kas teie külas mõni suur mees ka sündinud on? Vanamees mõtleb pisut ja vastu, et ei ole, kõik on ainult tited.
Mitte ühtegi suur meest pole sündinud. On sündinud ainult tited. Kõik me sünnime Jumala riiki beebidena. Eks Johannese 3. peatükk, kõik te teate seda kohta. Jeesus ütleb, et sa pead uuesti sündima. Ja täpselt nii nagu füüsiliselt sünnitakse beebidena. Ei ole keegi meest sündinud täisealisena. Täpselt samamoodi ka Jumala riiki. Mitte keegi ei sünni täisealisena. Isegi siis, kui sa tuled usule võibolla, ma ei tea, 60-aastaselt, siis sa sünnid ikkagi beebina. Sa oled lihtsalt 60-aastane beebi. Keegi ei sünni täisealisena. Ükskõik, tal võib olla palju elukogemusi, tal võib olla palju maist, inimlikku tarkust ja kõike muud, aga vaimulikus mõttes on ta beebi. Ja Peetrus ütleb, mida need beebid siis tegema peaks. Et see on esinud Peetrus 2.2. Ütleb, et nagu äsja sündinud lapsed igatsege vaimulikku selget piima, et te selle varal kasvaksite pääste poole, nii et, et olles nüüd vaimulikult uuesti sündinud, no vaim on saanud uueks. Eks? Inimene on kolmeosaline olend, on vaim, on hing, on ihu. Vaim on see osa, mis sünnib uuesti, mis saab uueks. See on see, mille kohta Paulus 2. Korintuse 5.17 ütleb, et kui keegi on Kristuses, siis ta on uus loodu, vana on möödunud, uus on tekkinud. Ehk siis vaim on saanud täiesti uueks, nagu vast sündinud beebi. Kui mina saan isaks, ma mäletan küll väga hästi, kuidas väike pisut üle 3 kilo ja 200 grammine sületäis õnne mulle sülle anti. Ja siis noh, saadeti nagu ikka käib, saadeti sinna kuskile koridori tutvuma ja siis emmega tegelesid teised edasi. Kui ma selle lapse sülle võtsin, siis ta oli 100% inimene. Nagu täiesti 100% inimene. Ei saa öelda, et ta on 5% inimene ja siis kui ta saab 18-aastaseks, et noh, siis võib öelda, et 100 on täis või öeldakse, et inimese aju areneb seal kuskil 21, võibolla isegi maksimaalselt kuni 25. eluaastani veel. Noh, et ütleme, et siis 21, et noh, siis on täis kasvanu. Usuelus päris niisama lihtne see ei ole, et piisab lihtsalt usus oldud aastatest, et saada täisealiseks. Jah, me sünnime kõik täiesti 100% Jumala lastena. Aga see väike beebi, ta alguses ei oska praktiliselt mitte midagi. Tal on mingisugused kaasa sündinud instinktid, mida ta oskab väljendada. Eks? Noh, kui tal on paha, siis ta nutab ja siis ta tahab oma emme piima ja siis ta tahab olla ligi ja kõik muud asjad. No kõik täiesti loogilised asjad. Ja Peetrus ütleb, et meie kristlastena peaksime käituma nii nagu vast sündinud beebi, kes igatseb, ta ütleb siin vaimuliku selget piimas, on siis noh, Jumala sõna, kus vaatad teisi kohti, näiteks Pauluse kirjades, et Jumala sõna on nagu vaimulik piim, mis toidab ja ta ütleb, et selle varal te kasvaksite pääste poole. Sa oled uuesti sündinud, saanud Jumala lapseks, nüüd peaks sellele järgnema, mis kiiresti taevasse minekeks. Et palud patuse palve, kukus surnult maha, halleluja, taevas eks pääsend, kõik on korras. Siis ei ole meist siin maa peal nagu suurt miskit kasu. No täpsemalt üldse mitte miskit kasu ei ole, aga Jumalal on mingi eesmärk meie jaoks siin maa peal ka ja see eesmärk eeldab vaimulikku kasvamist ja küpsemist. Ja minu ülesanne täna, nii palju kui mina seda praegu tajun, on see, et utsitada meid kõiki. Ma ei ütle teid kõiki, vaid meid kõiki, sest see puudutab mind täpselt sama palju kui ükskõik keda teist. Utsitada meid kõiki igatsema seda, et me kasvaksime. Et me kasvaksime, ma täna toon välja terve rea neid valdkondi iga, milles siis see kasv peaks välja nägema või milles see peaks rakenduma. Ma usun, et meil kõigil on olnud sellised perioode ka, kus me oleme võibolla pidanud ennast juba päris vaimulikult küpseteks ja siis üks hetk avastanud, et põhjendamatult kõrge enesehinnang. Ei olnud midagi nii küps, kui ma arvasin. Teil ei ole seda olnud, eks? No minul ikka aegalt tuleb ette, ma väga suure osa oma ajast käin tööl jalgrattaga. Sest mul on istuv töö, ma istun kinni. See on mu töö ja mulle makstakse selle eest. Eesti Vabariik maksab mulle palka selle eest, et ma kinni istun. Kes ei tea, ma olen Tallinna vangla üks kaplanitest ja mõned kinni peetavad on isegi öelnud, et kuule, et sinus rock on lõpuks pikem olnud kui meie omas. Rock tähendab siis vangla terminoloogias kinni istutud aega või karistust. Et kui panna kokku kõik need aastad, kui palju sina oled siin veetnud aega, siis seda on oluliselt rohkem, eks? Kui paljudel kinni peetavatel. Kuna see on istuv töö, siis mina käin suure osa päevadest tööl jalgrattaga, et oleks rohkem liikumist. Hommikul kuskil 3 tundi üks ots ja teist sama palju tagasi.
Autojuht, ma olen autojuht ka peale selle ja jalakäija ka aeg-ajalt, aga aeg-ajalt autojuhid käituvad jalgratturitega nii, nagu neil oleks ainuõigus teel liigelda ja nagu jalgrattur oleks mingisugune tüütu parasiit selle hulga asfalti peal, mis on määratud autojuhtidele. Mõned autojuhtide ego-kabariidid on oluliselt suuremad kui nende autokabariidid. Teist pole keegi seda ilmselt tähele pannud, mina aega, et näen seda, et ego-kabariidid on nagu märkimisväärselt suuremad kui autokabariidid ja siis no, on ikka olnud sellised episoode, kus inimene sõidab must mööda nii kuskil 20 sentimeetri kauguselt, nii et, et natukene veel ja ma lendaks sealt teelt välja ja oma kondid katki. Kuidas ma siis reageerin? No, ma võin teile nii mitte väga suure saladuskattel öelda, et mitte igakord käitudes kohe nagu instinktiivselt, nagu Jeesus ütles, et õnnistage ja palvetage ja et noh, tahaks teha midagi muud. Ja siis pead endale jälle meelde tulema, et Allan, kasva üles, sa ei tohi reageerida nii. Ja kui ma olen nii reageerinud, olen pidanud meelt parandama aega, et ma üllatan ennast ebameeldivalt. Meeldiv on see, kui üllatan ennast meeldivalt. Mõnikord Jumal laseb meil mõningate selliste rehad otsa astuda just selleks, et aru saada, et ei ole sa sugugi nii vaimulikult küps, kui sa ise arvad. Et see on nagu põhjendamatult kõrge enesehinnang. Et siin on valdkond, millega sina pead tegelema. Nüüd selleks, et teha see jutlus maksimaalselt isiklikuks, selleks panema nii-öelda antenn tööle ja küsi, et Jumala vaim selle sõnumi ajal laseks oma projektorit paista just selle valdkonna või nende valdkondade peale, kus ma kõige rohkem seda muutumist vajan. Mis on minu jaoks see koht, minu see, no ma ei taha mingit kreeka mütoloogiat siin hakata ümber jutustama, aga see Achilleuse kand, eks? Ma osun kõik teate seda võrdlust, et see on see koht, kus ma olen haavatav. Ja kõigil on. Kõigil on, isegi kui sa näed siin ees pühad mehed, nagu vana eestikeelne piibel ütleb, kui pühad mehed tunduvad, et hiilgavad ja säravad au hiilguses, siis isegi vaatamata kõigile sellele, kõigil on mingi valdkond, millega ta peab tegelema. Kelle jaoks on see muretsemine, kelle jaoks on see vihastamine, kelle jaoks on see kadedus või kius või jonn või mingisugune oma õiguse tagaajamine, mis iganes, tehnika küsimus. See lihategude nimekiri Galaatia 5. peatükis, see ei ole lõpetatud nimekiri, seda saab jätkata eks väga-väga pikalt veel. Me kõik, nagu Peetus ütleb, peaksime kasvama, ta ütleb siin huvitavalt, kasvaksite pääste poole. Mõni ütleb, et nagu ma olen päästetud, kus ma pääste poole saan kasvada. Uus testament räägib päästest 300 vormis tegelikult. Räägib sellest, et me oleme päästetud minevikus. No, sellest hetkest, kui me palusime patuse palve, võtsime Jeesuse oma südamesse vastu, siis meid päästetakse. See on see pühitsuse, vaimuliku kasvamise protsess. Ja siis lõplik pääste ootab meid ees siis, kui lõppude lõpuks me saame kokku Jeesusega. Et kõigis 300 vormis räägib uus testament päästmisest. Ei ole ainult üks, et noh, ma olen päästetud, nüüd on kõik, eks nimi kirjas ja ma isegi hakka rääkima sellest hereesiast kord päästetud, igaveseks päästetud, mida siin seal aeg-ajalt levitatakse. Et noh, kui sa kord oled päästetud, siis on kõik, midagi enam ei pea isegi mõtlema, et kas sellega võib midagi juhtuda või mitte. Aga esimene asi, mida ma tahaks öelda, on see, et vaimulik kasv on elukestev protsess. Tänapäeval rõhutatakse hästi palju seda elukestva õppe teemat. No, meil kaplanaadis on juba elementaarselt sisse kirjutatud sinna, et meile tehakse kogu aeg koolitusi. Kõik võimalikud erinevad valdkonnad, milles meid siis on koolitatud ja koolitatakse edasi. See on täiesti normaalne. Aga kurb on see, et väga paljud kristlased ei rakenda seda oma usuelus. Keegi ütles väga tabavalt, et suurem osa inimesi toimivad umbes nii, et esimesed 40 aastat oma elus nad kasvavad, arenevad ja pingutavad. Ülejäänud 40 aastat, kui neile nii palju on antud, nad kasutavad selleks, et kaitsta juba saavutatud positsioone. Et üks kindel linn ja varjupaik on see, kuhu ma olen jõudnud. Ja siit ei kukuta mind keegi, siia ma jään, eks panen siia paika oma kaitseliinid ja oma tsitadellid ja siin ma olen ja siit mind keegi kätte ei saa. Nii ei peaks olema. Olete nõus. Meie pastor Mart Metsala ütleb minu meest väga tabavalt selle kohta, et kogu meie elu on inimeseks saamise protsess. Sest ma sündisin inimesena, ma ka sündisin inimesena, enda arvates vähemalt.
21. november 1972, kell 10.50 hommikul sündis. Ma ei mäleta, palju ma kaalusin, 3200 grammi vist umbes nii, et ma olin väike titt. Ei osanud suurt midagi, ei jaksanud suurt midagi. Mõtle sellest, lihtsalt natuke nagu mõttelennu soodustamiseks. Einstein oli kunagi väike titt, kes ei osanud ei lugeda, ega kirjutada, ega arvutada, ega noh, peaaegu üldse mitte midagi. Peale nende kaasa sündinud instinktide. Kõige andekam muusik ei osanud mitte midagi. Kõige andekam sportlane ei suutnud ega osanud, noh, praktiliselt mitte midagi. Kõik sünnivad tittedena. Kuidas nad on jõudnud sinnani? No jah, mingi stardipakett, mis on kaasa antud. See on oma, et teema, ma seda praegu pikalt ei hakka rääkima. See võib olla väga erinev. Mõlen on väga hea stardipakett, nii-öelda viie talendi mees või naine. Mõni on ühe talendi mees või naine. Sa vaatad selle peale, ütled, et see on täiesti ebaaiglane. Et Kristjanil on antud nii palju, temal on antud viis, mind on üle lastud. Minule anti ainult üks. Mäetate seda lugu, eks iga üks pidi kasutama seda, mida ta anti, isegi siis, kui sa arvad, et sa oled ühe talendi mees. Ja ma arvan, et tegelikult enamik meist on saanud oluliselt rohkem, kui ta ise endale teadustab. Aga me sageli tunneme, et kui mul on vähem kui kellelgi teisel, siis annab see mulle mingi võõrandamatu õiguse matta maha see, mis mul on antud, võrreldes kellegi teisega. Et ta on viis korda andekam, ta on viis korda parem, mis iganes valdkonnas. Ja võibki olla, ega siin ei ole mingisugust võrdsust selles mõttes. Me kõik ei alusta samalt positsioonid, mitte keegi meist ei alusta tabula raasalt, puhtalt, valgelt lehelt. Absoluutselt mitte, me kõik sünnime siia oma stardipaketiga ja me peame kasutama seda maksimaalselt, mis meile on antud. Eks isegi siis, kui on antud väga vähe või on antud väga palju. Mõnikord tundub nii, et need, kes kõige vähem on saanud, need tunnevad, et see õigustab nende soovimatust või tahtmatust kasutada sedagi, mis neil on. Nii et siis elu keste protsess, terve elu on inimeseks saamise protsess, ehk siis sa hakkad selle käigus muutuma selleks, kelleks sa tegelikult oled sündinud. Paulus ütleb selle kohta nii, see on teise Korintuse 4:16. Seepärast me ei tüdi, vaid kuigi meie väline inimene kulub, vana eestikeelne tõlge 68. aasta oma, siis on selline natuke vulgaarne, see, et välin inimene kõduneb. Noh, mulle küll ei meeldiks, mulle tuleb 50. juubel, mõtle, mida värki, ma saan pool sajandit vanaks. Kuhu see kõlbab? Noh, seest tunne, et teate, nagu vanad inimesed kõik ütlevad, seest ma olen ikka 25. Eks? Noh, samamoodi, et 50 kukub ette. Mulle küll ei meeldi, et keegi ütleb, et Kroll, see kõduneb. Aga noh, kulume, ütleme siis nii, nagu uus tõlge on natukene viisakam siin, väline inimene kulub, ehk siis füüsiline protsess on see, et läheb, ütleme, heast mõnevõrra kehvemaks. Kellel kuidas on antud, kes kui palju selle nimel vaeva näeb, et hoolitseda selle välisihu eest, seda on kasulik teha, sest see on üks ja ainus, see ei ole nagu liisingu auto, et sõitsid kortsud ja said uue. Ei, see on üks ja ainus, et selle eest on mõtekas olt kanda, aga noh, varem või hiljem ikkagi ta hakkab sind alt vedama. Mina olen terve elu sporti teinud ja kolmel erineval spordialal Eesti meistrivõistluste tasemel võistanud. Kindel on see, et praegusel hetkel ma ei ole füüsiliselt selliseks soorituseks võimeline, näiteks nagu 25-aastaselt. Aga samas ma tunnen ennast päris hästi veel ja tegelen selle ihu eest hoolitsemisega ka nii, et see ikkagi nagu põhjendamatult või tarbetult kiire tempoga ei kõduneks või ei kuluks. Nii et siis füüsiliselt protsess on natuke ütleme paremast mõnevõrra kehvema suunas. Aga ta ütleb nii, see siiski uueneb seesmine inimene ometi päev-päevalt. Ehk siis kaks samaaegselt sinu ja minu elus toimuvad protsessi, millest üks, noh, võib öelda, et on nagu pigem sinna negatiivse poole liikumas ja teine võib liikuda täiesti vastupidises suunas. Sisemine inimene uuene päev-päevalt. See on see elu kestev muutumise protsess. Kõik meie harjumused on omandatud mingi aja jooksul. Või sündis keegi teist suits tagataskus või juba hambus niimoodi. Ilmselt mitte. Noh, vanglatöös ma puutun väga palju kokku narkomaanidega. Ma olen tegelenud nende aastate jooksul, noh, reaalselt ma ei tea, mitme tuhande narkomaaniga. Või kunagi nüüd kokku lugenud, aga kui ma vaatan neid oma aruandeid, noh, siis seal ma näen enam-vähem neid arvusid.
keegi neist ei sündinud nii, et oli süstal ja mingisugune muu varustus kaasas. Keegi neist ei sündinud sõltlasena, keegi ükski alkohoolik, kellega ma vanglas tegenen, ei sündinud viinapudel käes, ükski suitsetaja ei sündinud pak suitsu kaasas. Aga kuidas nad siis omandasid kõik need vastikud harjumused ja siis kui nad jõuavad minu juurde, siis noh, mõni neist on ikka täiesti masendavas, katastroofilises olukorras. Kinnipeetavatel on kaelas sellised sildid, kus on peal siis noh, nende pilt, triip kood ja siis nende, noh, võibolla mõnele ei meelde, aga välja laske aasta. Nende sünni aasta siis ja mõningaid vaatan mõtle, et no mis see on küll, et sa oled must 15 aastat noorem, aga sa näed välja nagu sa oleks 15 aastat vanem. Sa oled oma elu ja oma tervist, noh, füüsist hävitanud, nagu põletanud eluküünalt kahest otsast korraga ja noh, siis jõudnud sellises olukorda, kus sa oled. Kuidas ta selleni on jõudnud? See ei ole lihtsalt niisama asjaolude kokkusattumus. Või see on see, et ta mingil hetkel on hakanud omandama halbu harjumusi ja see on siis aja jooksul süvenenud. Keegi meist ei ole sündinud, nii kõigil meil on kalduvus küll, see on see inimese patuse loomuse teema, eks, mida ma täna siin rääkima ei hakka. Aga meil on jah kalduvus teatud destruktiivsete asjade poole, aga mõlemad need omadused, nii head kui halvad, on omandatud elu jooksul. See tähendab, et neid saab ümber programmeerida ja see on hea uudis siin. Ükskõik, mis ka ei oleks. Sa võid olla sellise hullu temperamendiga, teed nagu mustluse püss, et pauk käib ära ja siis hakatakse küsimusi alles esitama. Sa võid olla selline muretseja, teed muretsemise ja meeleheite maailma rekordeid püstitada. Heidad meelt nii, et keegi teine ei suuda sinuga tempos püsida, eks? Ja sellistesse kaugustesse seda meelt heita. See on mingil hetkel omandatud, mingi aja jooksul. Ja samamoodi saab seda ümber muuta. See on see, millest piibel räägib, kuidas Jumal on nagu potsep ja meie oleme nagu savi, et tema voolib meid. Mul on sellest terve omaette jutlus, mida ma täna siin pidama ei hakka. Et Jumal paneb meid nagu potsep selle kedra peale ja siis vajutab pedaali. Ja siis sa hakkad seal ringi käima, et mis mu elus juhtus. Alles olid mõnusad veeprotseduurid, seal muditi, masseeriti ja muudku kallati vette, nii mõnus. Ma arvan, et siin pole ühtegi inimest, kellele ei meeldiks massaaž. Ilmselt mitte, eks? Ma arvan, et kõigile meeldib massaaži protseduurid, et Jumal võtab selle kõva savi kändsaka ja sa hakkab sinna veet lisama ja mudib ja masseerib ja teeb mõnusad pehmiks, kes seda ei tahaks. Aga siis üks, et paneb su parsti sinna põtsepa keda peale, vajutab pedaali ja siis on mu pea käib ringi, sa ei tea enam, mis on mis, kes on kes, kus on kus ja kas on kas. Vaat see ei meeldi enam eriti kellelegi. Ja vähe sellest, mitte ainult pea ei käi ringi. Ma räägin praegu mingist perioodist sinu ja minu elus. Siis hakatakse survestama, suruma. Ja siis aetakse sõrmed sisse, hakatakse see, et ta ei ole huvitatud lihtsalt välisest nöölda käitumise modifitseerimisest, et noh, natuke viisakam käitumine ka seest samasugune jurakas nagu varem, siis pigistab, siis ta töötab mingisugust iseloomu joonte kallal, mille juurde ma võibolla ei tahaks seda üldse lasta. On kellegi olnud sellised asju, kus Jumal paneb oma sõrme mingi valdkonna peale, mis kohe üldse ei tahaks tema kätte anda. Et see on nagu see onu rõõmuse juttudes see jänku onu, kes on vaigust nuku küljes kinni. No tee, mis sa teed, aga vaata, et sa mind kibuid, sa põõsasse ei viska. Ja Jumal ütleb sulle, et seda kardad sa kõige enam. Ma viskan su just kibuitsa põõsas. Kes nüüd ei tea, millest ma räägin, siis ütleme, see oli selline klassika, mida kõik olid kohustatud kuulama lapsest alates. Ma võtan, minu tütar kuulas neid omru emuse jutusid söögi alla peale vahele ja enne magaminekut kõik kasvas üles nendega. Mina kasvasin üles nendega. On teatud asju, mille kohta ma ütlen, et Jumal ära sinna oma käsi nii-öelda külge pane. Ja Jumal ütleb, et vaat just täpselt selle asjaga ma tegelema pean. Ja võibolla ta täna paneb oma nii-öelda vaimuprojektori mingi valdkonna peale meie elus ja ütleb, et näed see mulle, noh, mulle lihtsalt ei meeldi. Ja kui sa palud, et Jeesus näita mulle, mis minu elus sulle ei meeldi, siis ta näitab. Näitab konkreetselt, ilma mingisuguse süüdistamise või häbistamise või alaväärsuta lihtsalt näitab, et see asi all on sinu elus, ei meeldi mulle mitte üks põrm, ma olen seda talunud mingi x arv aastaid, see peab muutuma. Kui sa tahad edasi kasvada, siis see peab muutuma. Ja mina küll tahan kasvada.
Ma usun, et teie ka, ma arvan, et muidu te siin istuks, et me tahame muutuda rohkem selliseks, nagu Jumal meid on määranud. Ja isegi siis, kui see tähendab seda, et mul käib pearingi ja mind pigistatakse väljast ja seest, üks protsess, mida see keraamik, kes savi voolib, mida ta teeb, on see, et ta võtab siis selle valmis tehtud savi anuma, paneb selle riiulile ja laseb kuivada. Mõni teist võib olla kuivab praegu. Et sa oled seal kuski riiuli peal ja sul on see tunne, et näed, Jumal tegeleb kellegi teisega, aga mina siin kuivan ja ikka veel kuivan. Kuulen, kuidas potsep kolistab mingisuguste teiste anumate kallal, aga minuga ei tegeleb. Kuivamisprotsess on ka üks osa sellest muutumisest, ilma sellet ta ei saa. Keskmine savi tass kuivab nädal aega ja ei saa sest üle ega ümber. Kui hakata liiga kiiresti järgnevaid protseduure teostama, siis tekivad mikrobraod ja see asi läheb rikki. Ja noh, ma ei hakka pikalt tervet seda asja ette lugema, aga seal siis järgnevad vee, seda on tarvis lihvida ja siis on tarvis seda põletada ja siis on tarvis seda glasuurida ja siis veel kord lõpuks põletada ja siis on valmis. Ja siis sa vaatad seda, võibolla ühte inimest mõtled, et miks sina oled selline ilus nööda glasuuritud, selline filigraanselt valmistatud mingi kohvitass või ja mina olen selline käntsakas. See ei ole mitte see, et ta sündis sellisena, vaid ta lasi ennast muuta. Ja see on minu tänane sõnum, selle tuum. Lase Jumala vaimul, Jumala sõnal ja ütleme kõigil nendel meetoditel, mida Jumal kasutab, ennast muuta. No üks meetod, mis meile tihti peale ei meeldi, see on õpetus sõnad 27.17, kus öeldakse, et nagu raud ihub rauda, niimoodi üks inimene teist. Et Jumal tahab muuta midagi minu elus ja ta paneb mu ellu inimesed, kes mind lihvivad, nii et lendavad sädemed, nii et tekib kuumus. On siin keegi, kellele see meeldiks. Et võibolla see on su töökaaslane, võibolla on see su koguduse kaaslane, kes noh lihtsalt lihvib sind. Ja seda nagu noh, nii, et ta käib sulle närvidele, ta ärritab sind, võibolla mingid tema maneerid, võibolla mingisugud asjad, mida ta teeb või ei tee. Lihvib nii, et sädemeid lendab, sa oled nagu relakaga üle lastud. Ma ei suuda seda välja kannatada. Jumal, viida minu elust ära. Ja Jumal ütleb, et ei, vaat just täpselt sellist jurakat sul on tarvis. Kust ma seda tean? Omast kogemusest. Mina ükskord palusin Jumal, miks sa pidid mind sellise jurakaga kokku panema ja Jumala vaid täiesti selgelt siin sees ütles sebast, et sa oled ise jurakas. Sul on sellist asja tarvis. Täpselt. Ja kui see lihvimisprotseduur oli tehtud, siis tulemused meeldivad ju kõigile. Vaadake, no, mulle võib meeldida see, et Tänak püstitab rekordeid. Aga ma olen nõus treenima nii palju, kui Tänak, et jõuda sinna. Nii mulle võib meeldida see, mida keegi teadlane või muusik või mis iganes muu valdkonna inimene on saavutanud. Aga ma olen nõus maksma hinda, sest ma tean, et tal ei ole seda antud kandiku peal. Ta on maksnud hinna, pingutanud, näinud vaeva tõenäoliselt. Noh, sellises variandis ja sellises olukorras, kus mitte keegi teine ei näe, sul ei ole fanfaarid ja kisakoor kõrval, kes sind takkahutavad. Ja jookse meeli, jah, see on sinu võidu jooks, sa jaksad, sa suudad. Sa mõnikord võtad endal kõrvast kinnud, et sa teed seda, mis on õige, selle pärast, et see on õige ja sa teed ja ei vaile vastu ja ei jonni. Oi, kui palju kordi. Noh, ma olen sporti, nagu ma ütlesin, terve elu teinud. Ma see reede, ma olen nagu umbe koomas väsinud. Noh, vangliskonna ma töötan jah, mitme koha peal sellise koormusega. Ja mõtled, et nii, töönädal läbi, reede õhtu. Meil vanglas on päris korralik spordisaajat, et noh, kas ma veel jaksan minna sinna. Pealegi ma olen rattaga, ma tean, et ma peal koju väntama ka. Eks nii, et üks treening lõpeb, teine treening jätkub. Ja ma võtan, kõrvastki, sa lähed sinna ja sa ei kobise mulle vastu. Sa teed seda, mida sulle öeldaks. Aga kuidas nii? Teate, üks masendavaid asju minu jaoks on see, et inimesed sageli treenivad ennast sellisteks, vabandust väljendusest, lödipüksteks, kes ei suuda ennast kokku võtta, nad on harjunud andma alla, andma järeleks. Ivo Linna, tõstan käed ja annan alla, on nende hümn. Jälle ma dateerin oma väljalaske aastat sellega, vanemad inimesed teavad seda lugu, nooremad, mis Ivo Linna, mis tõstan käed. Üks selline laul.
Et, no, et see ei tohiks olla meie hümne, et tõstan käed ja annan alla. Vaat ei tõsta käsi ja vaat ei anna alla, teen seda, mida peab tegema. Kas mina olen igakord ja alati seda teinud? Loomulikult mitte. Kas mul on rehaotsa astumisi, kraavi sõitmisi ja kõike absoluutselt? Küll ja veel, pole ühtegi inimest, kellel ei oleks. Aga see peab olema see otsus ja see tahe ja see kindlus, et ükskõik, mis ka ei tuleks, mina tahan muutuda. See on elukestev protsess. Paulus on vana mees ja tunnistab, see on Filippi kirja 3. Peatükis, et ma ei ole veel tegelikult siiani kätte saanud seda, milleks Kristus mind on kätte saanud ja ma püüdlen selle poole endiselt. Kõik ette, vana mees ja tal ei ole suhtumist nagu sellist, et ma tean juba kõike, mul on kõik kosher, nüüd lihtsalt libisen edasi taevariigi poole. Mõned teist on pensionärid, ma ütlen teile ka kõigile, Jumal siin pintsile ei lase. Jumal siin pintsile ei lase. Mul nii meeldib see, mida üks Ameerika pastor Mark Driscoll ütleb, et ma tahan surra saapad jalas. Surra saapad jalas sees mõttes, et ma teen seda, milleks ma olen kutsutud kuni lõpuni välja. Mingit pensioni Jumala riigis ma ei ole siia maani veel tuvastanud. Või on keegi teist näinud, et noh, töötan siin, mis see on, 64 või 65 või mis see Eesti pensioniga on. Mul veel natukene selle nii aega, et noh, siis nüüd ma võin lihtsalt istuda ja mitte midagi teha. Jumal ütleb, et minu riigis pensionireform on see, et suured saapad jalas. Suur tänu teie kõrvulukustavate ovatsioonide eest. Ma saan aru, et te välin inimene hoiab ennast väga hästi vaos. Sisemine inimene viskab tagurpidi saltosid ja ütleb, jes, vaat täpselt seda ma tahtsin. Nii et siis, elukestev protsess. Selle sees kasvatab meid kõigepealt Jumala sõnas, on see, mida ma just lugesin. Vaimulik piim, mis toidab ja täidab. Selle sees muudab meid palve. Paulus ütleb, et kui me vaatame Jumala au hiilgust palgest palgesse, siis me muutume selle läbi aust ausse. Ja palve ja ülistus ja noh, neid valdkondi veel on see, mis seda teeb, kui me vaatame palgest palgesse. Sa oled temaga koos ja sa muutud järjest rohkem tema sannaseks. Keegi ütles nii, et palveelu peegeldab tegelikult kõige paremini inimese tegeliku usuelu. Ja selles osas asjad ei ole hästi. Ma ei tea, kuidas Eestis on Ameerika statistika järgi keskmine kristlane palvetab 2 minutit päevas. Noh, kui sa teed trenni 2 korda päevas, siis sa ei saa soojendustki tehtud. Kui sa õpid 2 minutit päevas, siis ei saa teadlast. Kui sa tahad saada tippmuusikuks ja harjutad 2 minutit päevas, siis sa tõenäoliselt sured koera polkaga. Ja võibolla keegi kuulutab, et ei ole midagi, kõik on korras, ei ole peakandiline, kõik on väga hea. Sa oled varjatud talent. Isegi kui on nii, siis tööd peab tegema, vaevab nägema ja 2 minutit ei ole päris piisav. Jumala sõna osas, ma ausalt öeldes see šokeeris mind, kui 2015 aastal tuli välja see uurimus elust, usust ja usu elust, kus toodi välja, et 48% Eesti kristlastest ei loe piiblit mitte kunagi. Pooled Eesti kristlastest ei loe piiblit üldse mitte kunagi. Noh, kirikus käivad võibolla seal kuulevad, kuidas teksti loetakse, aga isiklikult, et noh, piibel kui on, kuskil siis tolmab kohvilaua peal. See ei ole normaalne. Amen. Ma saan aru, et erinevates kogudustes on erinev. Kindlasti mõnedes kogudustes on see protsent seal üle 90 ja mõnedes kogudustes võibolla veel hullem. Aga tõesti, pool Eesti kristlaskonnas selle statistika järgi ei loe piiblit kunagi ja nüüd mälu järgi, kas see oli vist 10%, kes loevad kord nädalas ja vist oli äkki 7%, kes loevad iga päev. Mis kasvamisest me saame rääkida, kui me kõige elementaarsemad kasvamise meetodid jätame kõrvale? Ei ole sellist palvelu, ei ole sellist sõnas olemisaega, siis see jääb natukene lahjaks. Olete nõus? Ma ei ole mitte selleks siin, et hukka mõista, vaid ma loodan, et see pigem sütitab selle igatsuse, selle nälja ja janu, et ma tahan rohkem. Ma tahan rohkem sõna, ma tahan rohkem palvet, ma tahan rohkem kasvada. Ilma nende asjadeta ei ole kasvamist. Nüüd lõpetuseks ma tooks hästi lühidalt, mul on siin konspekt on pikk, aga ma ei hakka teid toimetuks rääkima sellega. Tooks välja 3 põhilist kategooriat või siis kriteeriumid, mida tähendab vaimulik küpsus. Sest seda ka tihti peale mõistetakse erinevalt, et noh, ma olen nii kaua aastaid kirikus käinud, järelikult ma olen vaimulikult täiskasvanud. See absoluutselt nii ei ole.
Heebrea kirja viiendas peatükis öeldakse, et aja poolest peaksite juba olema õpetajad. Ehk siis täiskasvanud, kes on valmis juba aitama ja juhendama teisi. Aga ta ütleb, et te olete muutunud nende sarnaseks, kellel on ikka tarvis piima, ehk siis titte toidu peale tagasi. Aeg isenesest ei kasvatanud. Esimene asi, mille järgi saab mõõta vaimuliku küpsust, on see, et vaimulik küpsus on Kristuse sarnasus. Rooma 8. peatükis 29. salm Paulus ütleb, et Jumal on meid ette määranud muutuma tema poja näo sarnaseks. Tegelik vaimulik küpsus on see, kui palju Kristust paistab välja minu elust. Teises kohas Paulus kirjutab näiteks Efesuse kogudusele, et me riietuksime Kristusega. Ehk siis, et no, kui te praegu vaatate mind, siis te näete mu käsi, te näete mu nägu, kõik muu on kaetud riietusega. See peaks olema see ideaal, et mingi osa meie inimlikkusest nii ehk naa jääb nähtavale. Aga et vähemalt võimalikult suur osa meist oleks see, millest inimesed näevad Jeesust. Ja vabandust väljendus eest, et mõned inimesed, mõnede puhul nähakse seda noh, enam-vähem sama palju, kui me teie sokkide aluspükste näol umbes. Et noh, on nagu olemas küll, aga suurem osa on ikkagi seda patust ja lihalikku ja inimlikku loomust näha. Ja see ei ole normaalne. Kristuse sarnasus. Vaimu viljad, eks Kristuse, tema elu eeskuju, tema õpetus, tema teenimine ja kõik need asjad. Inimene, kes on Kristuse sarnaseks muutumise protsessis, saab öelda, et mina kasvan vaimulikult. Vaimulik kasv ei ole teoloogiline haridus, piiblikoolis käidud aastad, kirikus käimise kogemus, isegi mitte kirikus teenimise aeg, vaid on Kristuse sarnasus. Inimene võib olla teoloogilise kõrgharidusega või minu poolest doktorikraadiga ja ta võib olla täiesti uskmatu. On kohanud selliseid oma õpingutes ka sellised professoreid, kes õpetavad teoloogilistes õppeasutustes ja noh, ma ütlen, et kõigi kriteeriumid järgi ei ole tegemist isegi mitte kristlasega. Sest ta noh, eitab kõige elementaarsemaid kristlikke põhiõpetusi. Aga samas professor oma valdkonnas. Nii et kõigepealt siis see on Kristuse sarnasus. Kohti palju, mida siin võiks jagada. Alati ma pakun välja, kui kellelegi on huvi, ma võin saata teile selle täispika konspektiga, siis saadan äkki pastor Kristjanile ja kes soovib, saab selle, et saate kõik need tekstid, kõik need mõtted pikemas versioonis. Kõlan juba nagu pealt nägi, et tahate näha täispikkuses, külastage meie veebilehte. Aga no nii ta on, kes tahab edasi uurida, saab selle sealt. Nii et siis Kristuse sarnasus kõigepealt. Teiseks, vaimulik küpsus on stabiilsus. Me just lugesime Efesuse 4. peatükist, et vaimulike beebisid õõtsutatakse, kõigutatakse igasugustes õpetuste tuuleseks. Noh, kristlikus maailmas on ka nii, et on erinevad sellised moevoolud õpetuste näol, et täna rõhutatakse ühte, aasta pärast midagi muud ja kes enamasti jooksevad kaasa nendega, on reeglina vaimulikud beebid. Vaimulikud beebid, nagu tuulelipud, et kui täna puhub tuul sinna poole, siis nad jooksevad sinna poole. Sageli tehes nendest vaimulikest moevooludest või õpetuslikest moevooludest inimese nagu päästmise kriteeriumi, et kui sa seda vaat nii ei usu, nagu see inimene õpetab, siis sina lähed hukka. Võiks tulla terve rea näiteid, aga ma säästan teie aega ja teie närve ja ei hakka seda praegu tegema. Vaimulike beebide omadus, joosta kaasa igasuguste moeõpetustega, mis iganes versioonis need ka ei tuleks. Tegelik Kristuse sarnasus tähendab seda, et sa oled vaimus tugev ja stabiilne, et sind ei kõiguta. No näiteks nagu üks näide, mida Piibel kasutab, et me oleme Kristusega koos risti löödud, surnud ja maha maetud. Ma olen surnud mees, ma olen elav surnu. Kõlab nagu õudusfilm. Ma olen elav surnu. Kõndiv laip on see, keda te siin enda ees loodetavasti näete. No mõni osa minu elust tahab aegalt ellu ärgata. Mingi osa on et nagu see Dracula filmist, et siis kui täis kuu tuleb ja öö on käi, siis tahab see kirstust välja tulla. Ja minu asi on see kirst kõvasti kinni naelutud, et seal sa oled ja sinna sa jääd ja välja sa ei saa. Kõigil meil on sellised asju, mis tahaks niimoodi pea välja pista ja midagi arvata. Aga ütleme, et vaimulik tugevus tähendab seda, et sind ei kõiguta, ei kiitus ega kriitika, sest sa oled surnud mees või naine. Kui teist keegi, kõik te olete kindlasti käinud kunagi surnuajas, kui sa lähed ja hakkad seal haua peal kiitma, et no küll oli ikka vahva mees.
No tõesti üks suurimaid kaotuseid inimkonnal on see, et, et tema nüüd peab siin 2 meetrit mulla all olema. Kas tuleb mullasest välja käsitab kätsud? Ja tõesti, ma olin suurepärane kingitus kogu inimkonnal. Ei, ta on surnud. Surnud, ta on manala mees. Ei kiida takka, ei ütle, et jah, suur tänu komplimentide eest. Kui sa lähed sinna haual, ütled, et sa oled täiesti mõttetu mees ja ma ei tea, miks maapind üldse sind kannatas kõik need aastad, oleks võinud kiiremini sinna ära minna. Kas tuleb rusikas käsi, vibutab ja tahab sul kraest kinni haarata? Ei tule, sest ta on surnud. Ja see peaks olema meie ideaal, et, et ma olen vaimulikult tugev, stabiilne, mind ei kõiguta emotsionaalsed mingisugused tuuled, mingid õpetuslikud tuuled, mind ei kõiguta kiitus või kriitika. Noh, jutlustajana ma saan suhteliselt regulaarselt mõlemat, mõnikord ühte rohkem, mõnikord teist rohkem, aga saad mõlemat, saad sõimu, igasugust vihakõne ja kõike, mõnikord pärast jutlusi, mõnikord enne, mõnikord vahepeal. Eks, mida sa siis teed? No, ma olen temper Paramendi tüübi poolest mitte ugrimugrilane, et ma pigem tahaks reageerida ja siis ma pean endal hobuseid vaos hoidma, et, et need ei läheks kuidagi moodi kontrollijalt välja. Paulus ütleb mõnusalt Efesuse 3. peatükis, et see on tema palve, et Jumal annaks väge saada tema vaimu läbi tugevaks seesmise inimese poolest. Mina palun seda praktiliselt iga päev oma pere pärast, meie koguduse pärast, oma hoolealuste pärast nii väljas kui vanglas sees, piiblikooli õpilaste ja õpetajate pärast, seminari pärast, kus ma töötan kaplanaadi pärast ja nii edasi, nii edasi. See on täiesti regulaarne palve minu jaoks, Efesus 1, Efesus 3. Ja üks osa sellest on, et saaks tugevaks. Me peaks igatsema seda vaimulikku tugevust, aga tugevust tuleb reeglina läbi mille? Mitte läbi usu palve, kätte peale panemise, õliga võidmise, tugevus tuleb läbi treeningu. Ehk siis mingis valdkonnas ma tunnen, et ma olen nõrk ja haavatav ja Jumal laseb mu ellu tulla teatud olukordadel, et ma lõpuks sellega treenides saaksin nii palju tugevaks, et see enam mind rööpast välja ei löö. Et mu kuulekus ei sõltu sellest, kas on see asi mu elus või seda ei ole. Sest ma olen surnud mees, surnud kiitusele, surnud kriitikale, aga elav Jumalale. Mõnikord on vastupidi, et me oleme Jumala suhtes nagu pigem nii, mitte kõige elavamad ja muud asjade suhtes vägagi. Nii et siis vaimulik küpsus tähendab stabiilsust ja viimaseks vaimulik küpsus on võime kanda vastutust. Tänapäeval on nii massiliselt ja masendavalt levinud see, mida nimetatakse Peter Paani sündroomiks. No, olete kuulnud, Peter Paani sündroom on siis see, kus püütakse oma nooruspõlv, lapse ja nooruspõlv venitada nii maksimaalselt pikaks, kui vähegi kum venib. Olete nõus? Nagu maksimaalselt, et võimalikult vähe võtta vastutust ja võimalikult palju nautida seda aega lihtsalt, et noh, ja võiks tuua terve hulga näiteid, aga aega on vähe ja ma usun, et te saate mõttest niigi aru. Tegelik vaimulik küpsus on võime kanda vastutust. Kui väike beebi on ainult tarbija ja ta ei panusta sisuliselt mitte midagi, noh peale selle, et, et emmelissil on rõõm. On see nii? Eks, no näed, rõõmsasti magab, tema ei ole küll tita enam päris, aga tema magab õndsasti, no emmel kindlasti rõõm vaadata. Aga kui ta oli päris väike beebi, siis noh, ta panustas ilmselt mikroskoopiliselt. Andis emmel issile rõõmu võib-olla. Nüüd, kui ta on natukene suurem ja sa ütled, et, et nüüd ei too enam lutipudelit sulle kätte, nüüd lähed ise külmkapil. Emme issi on pahad, emme issi hooli, enam ei armasta. Kui Jumal mõnikord käitub meiega nii, siis meie nii tunneme, on ju. Ja kui Jumal ütleb, et ei, sul on jalad alle, käed otsase, peaga õiget pidi otsase, nüüd mine külmkapp on seal, võta. Või Jumal on must kaugele jäänud, Jumal ei ole jäänud, minus enne tõi kohale nüüd. Nüüd on aeg olla vaimulikult küps, võtta vudi, tõsta ühte jalga teise ette, kõndida külmkappi juurde ja võtta. Kui laps on juba sellises vanuses, et ta saab üht-teist ise ära teha, no näiteks mingite töödega saab hakkama, hoolitseb oma toa korrasoleku eest ja võib-olla hakkab nõusid juba pesema, mõni ütleb, vau, sellised lapsi ka olemas on või kui keegi kuskil näeb, siis informeerige.
mida aeg edasi, seda rohkem ta vastutus kannab. Ühel hetkel ta on sellisesse küpsuse tasemesse tõenäoliselt jõudnud, kus ta saab hakkama ise endaga. Ta kannab enda raskuse juba ära. Ehk siis ei pea keegi teine teda kogu aeg kandma. Vaimulikus mõttes samamoodi usu peal, palvete peal, et ikka üles õhutada ja putitada ja potitada ja lutitada. Et tuleb juba enam vähem ise toime. Ja siis ühel hetkel ideaal peaks olema see, et ta jõuab sinnani, kus ta mitte ainult ei kanna ise enda raskust välja, vaid ta suudab juba kanda vastutust näiteks peres. Mul on abikasa, mul on lapsed, ma ei räägi praegu endast, meil on üks laps ainult. Ja ma kannan välja ka nende raskuse, nii et ma tulen sellega toime. Minu üleskutse Viimsi kogudusele on see, et pange paika enda jaoks see visioon, mis moodi, mis asjades mina peaksin muutuma rohkem Kristuse sarnaseks, rohkem tugevaks, stabiilseks ja saaksin võtta rohkem vastutust. Vaadake, ilma vastutuseta arengut ja kasvu ei ole olemas. Ilma vastutust kandmata ei ole arengut olemas. Selles mõttes, kui ma arvan lihtsalt, et ma loen piiblit ja palvetan ja käin kirikus ja siis automaatselt kasvan, see on ainult üks osa tõest. Tegelik kasv toimub siis, kui sa võtad vastutuse ja kui see kogudus on täis inimesi, kes suur osa juba kannavad enda raskus ära ja suudavad kanda ka teisi, kui tulevad beebid. No nagu Paulus ütleb, teie, kes sa olete tugevamad, Rooma 15.1, kantke nõrgemaid oma tugevuse pealeks. Paulus Galaate kirjas ütleb samuti, et need, kes on tugevad, peaksid kandma nõrgemate nõrkusi. Siis saab Jumal usaldada sellele kogudusele siit piirkonnast inimesi küll ja veel, kes tulevad kõigi oma hädade ja viletsuste ja probleemide ja küsimustega ja katkisuse ja kõige muuga. Ja ta saab siia kogudusse usaldada uusi inimesi, sest ta teab, et siin on vaimulikud vanemad. See on oma ette teema, millest võiks terve pika ütluse pidada. Paulus ütleb, et mina sünnitasin teid korintlastele, et sa saad kanda välja kellegi teise. Ma usun, et see on teie kõigi soovi egatsus. See oli ka sobiv koht, vähemalt öelda. Et ma usun, et see on teie soovi egatsus. Mõista, et ma kasvan ja muutun terve elu. Ja Urmas Alenderil ei olnud õigus, kui ta laulis, et inimene õpib kogu elu, sureb aga ikka lollina. Ei pea surema lollina, võib surra mõne võrra targemana. Terve elu on inimeseks saamise protsess. Ma kasvan kuni lõpuni välja. Aga ma tahan olla stabiilne, ma tahan olla Kristuse sarnane, nii palju kui mina vähegi seda suudan peegeldada. Ja viimaseks ma tahan olla võimeline kandma vastutust. Ja see on tegelik küpsus ja ma usun, et see on miski, mida Jumal meid kõigilt ootab. Paneme hetkeks silmad kinni ja palume, et Jumal võiks, nii-öelda, kui ta praegu, ma usun, see sõnumeal on juba pannud oma prosektori sinna peale, et ta nüüd võiks pitseerida ja kinnistada selle meie südames, mis on need asjad, milles ma peaksin muutuma. Isa, ma nii tänan sind su sõna eest, et see toidab meid, see on nagu vaimulik piim või mõnikord ka tahkeroog, mis kasvatab meid. Et sa näed inimesi, kes siin koguduses on või neid ka, kes vaatavad veebiteel. Ma usun, et me kõik saame tunnistada sinu ees, et me tahame kasvada. Ma ei usu, et keegi vaevuks tulema siia või vaatama ja kuulama seda teenistust, kui ta ei tahaks muutuda. Ma palun isa, et sina ise oma õigel ajal sinu poolt valitud meetoditega kasvataksid ja muudaksid meid. Et me muutuksime rohkem Kristuse sarnaseks. Et meis oleks sisemine tugevus keerulistel aegadel. Ja see, et me võiksime kanda vastutust ka nende eest, kes ise võib-olla on alles beebid. Õnnista, issand, ja hoia meid. Valgusta meie südame silmad, issand, et me näeksime seda kõike pärandit, mille sina oled valmistanud meie jaoks, sinu väge, sinu armastuse suurust, issand, mis on valmis pandud meile sinu pojas Jeesuses Kristuses. Amen. Kui teil on mingid eespalve soove, võite tulla võtta nööbist kinni. Kui soovite konspekti, saadan selle pastor Kristjanil ära, saate täispikkuses versiooni. Oli hea meel teie keskel olla ja loodan, et kui kohtume, siis mitte tööalaselt.